Hello, viewers. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you dey dey watch me. I greet you all. And I also welcome una to my YouTube channel, Onos Gordon YouTube channel. And I carry another important topic come from the Bible concerning healing. But before we go start, if today na your first time of coming across my YouTube channel and my video, make you no forget to subscribe to this video, turn on your notification bell, and if the video go well with you, make you no also forget to like the video and also share the video among your friends. All right, for this video, I go reveal some important Bible verses wey you as a child of God need for divine healing. Okay, healing na one thing wey be say we need as children of God. Whether you like it or not, at one point or the other for this life, me and you as children of God, we need healing. And in this healing, if you need am, you need to pray to God and ask God for healing. Like I dey always dey talk each time I dey teach, everything wey you wan ask for for this life, e get particular scripture wey e match with that something. If you need healing, e get scripture for healing. If you need protection from God, e get scripture, Bible verse wey be say e talk about protection. If you need prosperity, e get scripture, Bible verses wey e talk about prosperity. If you need wisdom from God, e get scripture wey e talk about wisdom, divine wisdom from God. Anything wey you need, if you need babies, if you need wife, if you need husband, if you need children, if you need to live good life, e get Bible verses wey e talk about good life. And if you pray with that verse, that Bible portion wey e talk about good life so, you go see am say your prayer, God go answer am fast. So, but some people dey pray, dey ask God for a particular thing, dem no dey receive am, the thing go dey delay. And e get wetin dey cause am, and na that error na I go like make we correct with the book of James 4 verse 3. And that place talk say, "You ask and you do not receive, because you ask amiss, that you may spend it on your pleasure." So when you ask God for a particular thing using the wrong Bible verse, you fit not receive am. On the other hand, you fit still receive am o, e fit delay o, because God na merciful God. But e go fast, and God go answer fast, and e go good make you use the right Bible verse for the right problem, for the right thing wey you dey ask. Na that one na im match am, and e go make God answer fast. So this scripture now, wey I read now, James 4:3, go help me and you channel our prayer point directly in the right direction for quick answer, for fast answer. And again too, the book concerning this topic, concerning this topic wey we dey discuss so, this divine healing, about two scripture, Mark 9:23 and Luke 8 verse 50, still help us to also go help us position ourselves to receive anything wey be say we ask from God. That Mark 9 verse 23 and Luke 8 verse 50 talk about make believe, your belief. So before you go ask God for anything at all, believe say if you ask God that thing, God go give am to you. Because even if you ask God, you quote the right scripture, and you need that thing, and you dey serve God very well, but if you no get belief, you go just pray, you no go even receive am. You no go even, that thing, the prayer no go answer well because you no even believe. Because Bible talk say faith without work is dead. And Christ, Jesus Christ still tell us for that place say, "If only you will believe, it shall be done unto you." So first of all, know the right scripture for the right thing, problem wey you wan tackle, and believe say as you dey tackle that problem, you go get am. So the number one point here, wey e go give us the first Bible verse here, talk about faith. And that faith, we go see am for the book of Mark chapter 10 verse 52. Mark chapter 10 verse 52 talk say, and talk about when Jesus Christ heal somebody. Make we read am, make we see. Mark chapter 10 verse 52 said, And Jesus said to him, "Go your way, your faith has made you well." And immediately the blind man received his sight and went and followed Jesus. Now, the blind man don already get faith say as he go meet Jesus, according to Mark 10 verse 52, he believe say he go receive. He get the faith say he eye, God go heal am. And na only that faith, that belief wey he get, na him just heal am. And even as he reach there, Jesus come tell am say, "Go your way, your faith has made you whole." Another point here wey be say as a child of God you suppose get na your prayer life. Your prayer life suppose to dey very, very what? Powerful. Make we see wetin 2 Kings chapter 20 verse 5 talk about prayer. How prayer dey bring healing. As the first one, when him faith give am healing, this one now na prayer. Now, 2 Kings chapter 20 verse 5 said, say, "Return and tell King Hezekiah, the leader of my people, thus says the Lord, the God of David your fathers, I have heard your prayers, and I have heard your tears, and I have seen your cry. Surely I will heal you, and on the third day you shall go up to the house of the Lord." Na King Hezekiah wey be say the prophet of God come deliver message to, say make him prepare him house because him dey sick, say him go soon die, make him prepare him home. But the Bible talk say, according to 2 Kings 20 verse 5, e say immediately the king deliver the message give am. Na him, immediately the prophet deliver the message give the king, the king just turn and face the wall, and he pray to God. And as he pray, immediately he pray that prayer to God, God come hear. God come tell the prophet say, "Go back." Na him be this place wey we read so. He say, "Go back and tell him that I have heard his prayer." Meaning that God don hear the prayer of the king when he pray. And na that prayer when he pray, na him bring that healing. He no come die again. God come heal am. God come add more 15 years. If you read down, God come add more 15 years to his age. So prayer na another thing be say as children of God we suppose get. Our prayer life suppose dey very, very powerful. Another one na the word of God. Another scripture, Psalm 107 verse 20. The word of God dey very, very powerful and e dey bring healing. That place talk say, "And he sent his word and healed them and delivered them from their destruction." So the word of God, e dey very, very powerful. E dey heal, e dey deliver. So as children of God, let the word of God dey very important for your life. Learn to believe the word of God. Learn to speak the word of God through prayer. The word of God go heal you, e go deliver you. Then the fourth one there na fear. Not this worldly fear, having the fear of God. And that place we go see am for Malachi 4 verse 2. Malachi 4 verse 2 talk say, "But unto you that fears my name shall the Sun of Righteousness," S-U-N, the sun that shine, not the Son of Man, "shall the Sun of Righteousness arise with healings in his wings, and you shall grow fat like stall-fed calf." Now, for you to believe say even this sun can heal, this sun wey dey shine so, that even not normal, the sun dey heal. That's why even this early morning sun, if your convulsion, maybe anything, some kind of sickness, like you get some sickness wey dey hold some children for eye, even adult, the thing dey bring healing. Then see now, Bible sef don confirm am say if you dey fear God, if you get respect and regard for the name of God, for God himself, you dey live a good life as a Christian, the Sun of Righteousness go arise with healing, and the healing go come upon you. So the first one, according to the four scripture wey I don mention here, by the grace of God, wey go fit bring divine healing, the first one, make you get faith and believe, according to Mark 10:52. Then the next one na the word of God, according to Psalm 107 verse 20. Know the word of God. Another one there, prayer life, according to 2 Kings chapter 20, verse 5. Another one there, na the fear of God. The fear of God too go still bring healing through the Son. So make sure you practice this scripture, master them, use them when necessary, and you go see the result for your life. And I pray that God will bring divine healing upon your life in Jesus' name. Amen. Thank you. I hope to see you in my next video, and God bless you. Bye.